Buenas tardes. Estamos haciendo esta filmación acá en la finca. De acuerdo al mapa que usted me envía, esta sería la intersección donde ingresa la vía. Ahí tenemos el complejo. Flor del Bosque. Acá tenemos la vía que va hacia la derecha. Buenos días. Y acá tenemos la vía que ingresa hacia la propiedad. Entonces, ¿cómo está? Buenos días. Entonces, justamente aquí es el ingreso. Este es el camino que conduce a Gualaquiza. Esta es la entrada. Entonces, acá tenemos a mano derecha. Aquí tenemos el ingreso hacia el parador turístico Flor del Bosque. Y acá por esta vía es el ingreso. Entonces, desde aquí es el ingreso hacia la finca. Aquí vemos que han dado mantenimiento a la carretera. Me parece que aquí por aquí es el lindero de la carretera. Entonces la finca, este es el ingreso. Acá la parte de acá pertenece a Flor del Bosque. Y este sería entonces el ingreso al terreno. Según me decían las señoras que están acá, que el terreno inicia, va siguiendo esta parte de la carretera. Acá tenemos unos oros. Acá tenemos un muro de piedra. Esto pertenece al parador turístico Flor del Bosque. Y continuamos con el ingreso. Ya este es el ingreso. Ahí tenemos algunos vehículos. Acá a mano izquierda tenemos, según me dijo, pues que aquí empieza entonces el lindero. Sigue por aquí hacia abajo, hacia la quebrada. Y vemos los palos son el señalamiento de la vía más que todo. Por donde es el ancho de la vía. Entonces por aquí vamos a ingresar. Luego regresaremos a hacer unas tomas acá de estos platanitos que están acá. Como puede ver aquí hay unos plátanos, algunos oros. Por ahí fueron también a ver unas papayas. Entonces nosotros lo que vamos a grabar, vamos a grabar siguiendo el carretero. Acá también, como usted puede ver en el mapa, tenemos un ingreso y también tenemos el muro que es el lindero del complejo turístico Flor del Bosque. Nos vamos a ir grabando entonces todo esto. Acá tenemos la antena del internet, el poste de la luz, y vamos a grabar entonces la casa. Luego estaremos grabando un poco más adentro. Mira, este es el ingreso. El lindero acá por la parte norte. Nos dijeron que es abajo. Vamos a indicarle más bien. Nos dijo que es el segundo poste. Vamos a caminar más bien. Acá tenemos unas plantas de yuca. Mire, tenemos unas plantas de yuca. Tenemos algunas plantas ornamentales también. Por ahí tenemos unos cocos también. Podemos apreciar ahí. Y esta es una trocha que han hecho acá en esta parte de la finca. Entonces nos dijeron que aquí en esta parte, ahí donde usted ve
el poste. Entonces por ahí más o menos baja el lindero. Eso es lo que me dijeron acá las señoras que están aquí en la finca. Entonces esto sería el lindero y de aquí igual va hacia la quebrada. ¿Sí? Entonces vamos a ingresar por aquí un poquito. Nos metemos por aquí. Aquí vemos una planicie también. Arriba al fondo tenemos la casa. Acá tenemos hierba. En esta parte, como podía apreciar la parte que grabamos con el dron, aquí hay hierba en esta parte. Esta parte hay hierba. Bueno, se puede apreciar que está con monte también toda esta parte. Acá también vemos otro tipo de hierba. Acá vemos sembrado unas pelmas. Vemos que han sembrado yuca. Por acá tenemos unas papayas. Todo esto está debajo de la carretera. Tenemos papayas. Tenemos maíz también que han sembrado y han cosechado también. Aquí tenemos unas plantitas de naranja. Tenemos más sembríos de yuca por esta parte. Todo esto se pudo observar también desde la parte aérea con el dron. Acá tenemos, creo que son unos cocos. Aquí tenemos hierba. En esta parte tenemos hierba. Solo la parte de acá arriba es trabajado. Abajo está como tipo montaña nomás. Bueno, ya estamos debajo de la casa. Aquí apreciamos que es un desagüe. Ahí viene el tubo desde la casa. Ya, igual tenemos acá sembrado, vemos papachinas, pelmas. ¿Qué más tenemos? Yuca, tenemos más yuca, está sembrado frijol. Ahí podemos apreciar en la parte de abajo está sembrado frijol. Acá tenemos gallineros, tenemos plantas de limón. Aquí está sembrado, toda esta parte está sembrado frijol. Acá tenemos otros gallineros. Ya en esta parte, frente aquí a la casa, tenemos estos gallineros. Ahí vemos unas gallinas. Ya por allá tenemos sembríos de plátano. Por allá tenemos cañas. Y aquí tenemos una construcción de madera. Tenemos un cuarto. Aquí tenemos un espacio al frente de la casa. Ahí tenemos, supongo que ahí debe ser la cocina, como todavía están los propietarios, entonces no podemos grabar. Adentro tenemos otro cuarto. Los propietarios antiguos todavía están acá, entonces aquí tenemos un espacio cubierto. Acá tenemos esta construcción mixta de madera y de hormigón. Esto es en esta parte de la casa, que tenemos un muro de piedras. Tenemos un desagüe, tenemos unas varillas que supongo estaban haciendo para el cerramiento de la casa. Aquí tenemos un grifo de agua y esta es la parte posterior de la casa. Ya, eso es entonces para que usted pueda apreciar. Vamos a seguir por acá atrás. Acá tenemos las instalaciones de agua. Estamos siguiendo la parte de atrás. Ya, aquí tenemos en esta parte sembríos de guineo. Aquí también tenemos un espacio, vea, para unos perritos. Acá tenemos la cocina. Como pueden apreciar, acá tenemos un espacio grande, una cocina. Ahí se puede apreciar desde acá afuera nomás. Vamos a continuar alrededor de la cocina. Acá tenemos, como les digo, sembríos de guineo. Mire, unos lindos guineos. Tenemos plantas ornamentales también por esta parte. Y ya estamos rodeando la casa. Esta parte es la
la cocina, ¿sí? Allá ya vinimos grabando por el frente, venimos grabando ahí esos gallineros. Acá tenemos otros gallineros, todos esos gallineros están, ahí se puede apreciar con cerramiento acá de este tipo de material que es como un plástico. Allá tenemos otro gallinero abajo al fondo. Y ya que estamos acá, de una vez vamos a ir grabando acá un poquito estos guineos por aquí. Vamos a ver si logramos ingresar por aquí. Aquí tenemos todo estos guineos. Acá también tenemos más guineos. Allá al fondo tenemos papayas. Allá tenemos guineos y plátanos también. Eso es lo que estaban cosechando arriba, junto a la vía, arriba. Ya vamos a pasar por ahí también. Vamos a continuar por acá. ¿Sí? Mire, yo escuchaba de la madera. ¿Ya? La madera no está dentro de la venta. No dije nada de eso. Ah, sí, solo es terreno y casa vacía. Sí, eso me está diciendo la señora, que ha escuchado madera. Digo, no estoy comentando nada, solamente estoy grabando lo que está. O sea, yo no digo qué es lo que está en la venta y que no es lo que está en la venta. Yo solo estoy grabando lo que aparece ahorita. De ahí el negocio no sé cómo harían. Bueno, solo estoy mostrando lo que es la finca así como está en este momento. Ahí tenemos el alambre, el cerramiento. Vamos a continuar, seguimos debajo de la casa. Acá tenemos, vean, plátanos. En esta parte tenemos sembrío de plátanos, tenemos sembríos de caña. Esto todo ya se vio con el dron desde arriba. Aquí está este árbol seco grande, ¿ya? Entonces allá tenemos los gallineros, ahí está el cerramiento y arriba al fondo tenemos la casa. Por acá, esta parte tenemos plátanos, tenemos cañas. Mira, toda esta parte tenemos cañas, al fondo también tenemos más plátanos, toda esta parte de plátanos, aquí bajo este árbol grande. Allá tenemos los gallineros. Ya. Vamos a continuar, aquí también tenemos unos sembríos de unos plátanos pequeños que están recién sembrados, están naciendo muy bien. Tenemos aquí, han sembrado maíz. Vea. Aquí tenemos otro árbol grande. Acá tenemos potrero. Todo esto ya se vio desde las tomas del dron. Ahí tenemos potrero. Esta parte también igual tenemos potrero. Nos dijeron que el lindero va por esos árboles grandes de allá. Ahí tenemos limones. En esa parte tenemos limones, ahí se puede apreciar. Y acá tenemos maíz, plátanos, tenemos papayas. Miren estas lindas papayitas. Tenemos una fila de papayas aquí. Vamos a seguir entonces. Ya que estamos aquí, vamos a salir grabando todos estos plátanos aquí. Vamos a salir.
Aquí tenemos maíz también sembrado. Mire, aquí toda esta parte tenemos plátanos. Allá al fondo tenemos la casa. Estamos en la parte derecha de la casa. Vea, todo por aquí. Ahí al fondo también tenemos un poco de hierba también. Ahí tenemos unas plantas de guava también, pequeñitas en esa parte. Tenemos más guineos. Aquí tenemos, ve, un guineo. Un guineo grande, mire que ya está ya a punto de amarillar ese guineo. Acá tenemos otra guava. Tenemos más plátanos, ahí tenemos hierba. Toda esta parte son plátanos. Aquí tenemos otra guava, mire, otra guava. Esta creo que es una guavilla. Tenemos guayabas también ahí. Y ya estamos yendo a salir arriba al poste del internet. Por ahí vamos a salir más o menos. Toda esta parte. Tenemos papayas, tenemos guineos, tenemos plátanos. Estamos en esta parte ya. Mira, estamos acá. En esta parte, ahí está la casa. Estamos bajo una guayaba. Ahí están los guineos. Por acá tenemos más guineos. Eso, ahí están, guineos. Y eso es, vea. Aquí estamos saliendo ya al carretero. Tenemos más plátanos. Aquí estamos ya en la vía sobre la casa. Nuevamente vamos a bajar por aquí, siguiendo la casa, pero ahora sí nos vamos a ir abajo, debajo de la casa, a mostrar los gallineros y los sembríos que hay en la parte de abajo. Ya estamos en esta parte. Ahí tenemos el gallinero en la parte de acá. Aquí tenemos sembríos del frijol. Y aquí tenemos
gallineros. Ya vamos a continuar entonces. Aquí tenemos cacao. Tenemos una plantita de cacao. Tenemos naranjas, allá mandarinas. Tenemos achote por aquí. Mire, hay unas plantas de achote. Aquí tenemos más plátanos y abajo tenemos el maíz. Esta es la parte de cultivos. Tenemos unas guayabas también. Allá tenemos hierba, si se puede apreciar ahí. En esa parte ahí tenemos hierba. Continuamos filmando. Vamos a ver qué tenemos por acá. También tenemos que están sembrados más plátanos, toda esta parte. Como se puede apreciar ahí, mire, tenemos platanitos también que están sembrados. Toda esta parte ahí entre plátanos, entre frijol y algunos otros productos que están sembrados acá. Y al fondo, ya para que empiece abajo ya la montaña, tenemos el maíz. Tenemos una planta de guayaba también. Acá tenemos el frijol ya. Entonces esto es lo último ya que queda en la parte de acá abajo de la finca. De ahí es solo ya montaña para abajo, hasta el río, según se apreciaba el video en las tomas del dron. Miren, por aquí tenemos más platanitos. Aquí tenemos una guava. Y esto es, ahora sí vamos a salir grabando igualmente desde aquí hasta llegar a la casa.